Hola, ¿cómo están? Espero que bien. Hoy les traje un instrumento nuevo. Está guardado en esta caja. ¿Están listos? 1, 2, 3. Este instrumento se llama clarinete, pero está desarmado. ¿Me acompañan a armarlo? Vamos. Bueno, acá está el clarinete armado. Es un instrumento de viento que se toca soplando. Por eso este instrumento no se puede prestar, lo tiene que tocar siempre la misma persona. Miren qué lindo. ¿Quieren escucharlo? Les propongo un juego. Yo voy a tocar y ustedes tienen que adivinar qué canción es. ¿Están listos? Ahí voy. ¿Adivinaron? A ver cuál era. Debajo un botón que encontró Martín, había un ratón, ay qué chiquito. Muy bien, debajo de un botón. Vamos con otra. ¿Adivinaron? La canción era... Te saludo cantando esta canción con el corazón, me saludan cantando. Bueno, espero que les haya gustado este instrumento que se llama clarinete. Les mando un saludo y nos vemos la próxima. Chau.